Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi KIT in Meitei ho din thupeh khauhtah ahin bol e ti hi mu ahin. Tuletua hi warning kipe jong ahi dehpoi, hijongle eisunga kihetthemna ding le eisunga kona panlah ding dan ho jong tampi KIT sunga kiloikhomna jat chom chom hon jong PR ahin bol ho gaveu hitin, mun dang danga thusoh hung um ho, eiho nam sunga dinga thilpha hung umdoh ho jong ihin sei diu hintin, ivetna hile eiho Kuki chaten PR nasatah a ina thum u hi, tuletua idinmun u toh hin ivetna hile press release bol theina ding, ithu thua thusei theina ding type ma hi PR ina thum dan uva hi aumdoh tan, masanga patna ana kiseiin kigotna hoitah a inei diu ahi. Separate administration ithum uva, separate ihi tauva ahile administration semdohna ding hi ngaito leu hen. Administration ahung kitup poupou uva ahile separate administration chu eiho a ding ahitai tia hi ana kiseiin. Ahinla tuni chan geiya idinmun ho hi ivetna hile administration lang mong mong hi akilhasam lheh jeng nalaiyin, ahoilai hijongle ikivaipoh dan ho hi jat chom ahin, Lamka lang hi gasei leu hen, Lamka langa hi alhahsapna hi ipi ham tile kitam behseh a boina tampi umji. Kanggui lang ipi ti ham tile, Kanggui lang hi organization khat in avaipoh ahi jeh a, khat in thilpha ahin gotna hijongle hiche chu podoh theilou, organization khat in pha asah dungjuia chu chalchal jeng, hoi hen lang hoi hile chalchal jeng khat na hi aum kit in. Hita chu mun dang danga jong hi iboinau jat chom cheh ahin. Mun chom choma iumnau eima eima gamkai a hi ikivaipoh uva, Kuki chate ichenkhomna jouseu hi khatna idinkhom theilou jeh uva hi tuni chan geiya hi Meitei ten ikikah uva hi sagu selut ding, khat le khat kipeto theina ding, khat le khat kinah theina ding ti ho hi tohgon hi anei uva, machal jing ahin, tua jong hi date 30 hi atup teng teng u ahin, igamsung uva hung lutna dinga hi state government hihen, central government hijongle hiche teni thahatna mangcha a hi lut dinga hi tohgon hi anei uva, central government le state government hi tua jong hi plan agon uva, pressure abol jeng u ahin, hita chu eiho gamsung hin chot lutna ding te a hi tohgon anei jing u ahin, hichena chungchona hi tu chunga KIT in jong thu khauhtah ana sopeh a, amaho het ding le eiho Kuki chate ikigin theina diuva hi tohgon thuphon, point tampi jong ahin peuve ti ho jong hi mu ahin. Hichea hi gave leu hen Kuki Inpi Tengnoupal Media Cell a kona thusoh hung kibol ahin. Hichea amahon press release ahin bol u hi sappao a kisei ahin, tuni chan geiya atum, achom choma kikhen ta. Ahinla Meitei hon tuni chan geiya Kuki chate umna gam ho chotlut ding agot uva, buffer zone jalou tah a na atoh jing u, community ni kikah a kinahna ding angaito jing u hi phamo akisai tia hi thuphon ahin nei u ahin, adih jong adih ahin, tua hi achom choma kikhen ahitan, administration ikisemdoh lou thu ahibouvin, ahinla community teni Kuki le Meitei kikah a vang hi hoitah kikhenna um ahin, hiche ho hi central government in buffer zone ana sempa hi tunia Meitei hon jalou tah ahilouva ahile hiche suhmangna dinga tohgon anei ho hi KIT in nasatah a demna ana bol e ti ho jong hi mu ahin, Lamka langa jong hi ivetna hile tuletua hi nupi hon hoitah a duty apoh uva, Meitei hon Pathen hou ding, amaho laihouna ding kilepma Kuki chate gamsung chotlut teina dinga tohgon anei pau hi, hiche doudalna dinga nupi tampin jong ichan ham khat na dodalna anei uva, mun tina hi protest a tou uva, women society ho jong chun nasatah a thuso ho jong ahin bol u ahin. Hichea jong hi gave kit leu hen, Deputy Tengnoupal henga hi DC koma jong hi lekha ana pelut u ahitan. Tuni chan geiya Meitei hon buffer zone jalou tah a Kuki chate gam ahin chotlut got jing uva, peace a um ding deilou tah a na atoh jing u hi phamo kasa uve tia hi, hichea jong hi thuso ahin bolnau ahin. Hiche chungchona chu KIT noiya um Hill Tribal Council ihet diu ahin, HTC ho, amahon jong a unit, a unit lamkai jouse koukhoma meeting ana nei uva. Hiche meeting ana bolnau Kumbul Assembly 2025 ma kilolna ana neinauva hi point ko lang ahin tahdoh uvin, a point ko ho jong hi social media hoa chu ina mu tah diu katahsan in, a brief jong abol u ahi. Hiche a point bana jong hi hilchetna tampi ahin bol u ahin, ahinla hiche ho jouse chu hung kisei man lou ding ahi jeh in, a point, a main point, point ho bou hi hung kitahdoh ahin. Point khatna ahile resettlement of Meitei in Moreh ti ahin. Tuni chan geiya center hihen, state hihen, government in itiham khat na Meitei ho Kuki chate gam a hung nungchensah ding tia tohgon anei ahile, hiche kinom lou ding ahi. Moreh gamsunga, Tengnoupal gamsunga Kuki chaten dodalna kibol ding, hichea hi ichan geiya pan hinla jongleu, tin le ha tho a kiting ding ahi tia jong hi asei uvin. Anina ahi ahile Moreh khopi a koiman jamsan lou ding ti ahin, koi tobang eima Kuki chate nam sunga gal um hen, nopna hihen dana hijongle, koiman hiche Moreh khopi adalhah thei lou ding. Gal aum phat le jam a, anop phat le hung lut ti ho hi ibol talou diu ahi tia hi, hichea jong hi anina a hi thulhuhna abol u ahin, athumna ahi ahile khopi sung in mun joh chungchang thu asei kit uvin, hichea hi koimachan Kuki chaten igam sung uva hi jat dang nam dang mong mong in igam sunga in mun lou mun imacha achoh thei talou dingin thupeh khauhtah ahung kinei tia jong hi thulhuhna anei uvin, koimachan igam sunga hi masang banga Meitei ho tuchung gal ihin bol masang uva chu, ihin bolkhum masang uva chu, in mun Meitei ho henga joh jong hi tampi ana um ahin, ahinla tua patna hi koimacha jat dang mong mong Kuki cha tilouva hi jat dang mong mong in Kuki gam a in mun lou mun achoh thei talou ding ahi tia jong hi amahon thulhuhna anei uve ti chu ahin, alina ahi ahile census aban le statistic hiche chungchang jong hi houlimna ana nei uvin, khopi sung koiman adalhah thei lou ding, khopi kivettupna akitup joh semna dinga hi tua patna hi hoitah a census kila ding, min list hoitah a kibol ding, hichea hi koi tobang lamkai ho jong akho aveng dalha a gampam a um thei lou ding. Koi tobang gampam a um hon gal a kona lamkai jong atuh thei lou ding ahi ti chan gei hi kilolna anei uvin, hichea hi census hoitah a kila ding, itiham khat na a in alou adalha ahile hiche chu akinunglo kit thei lou ding ahi ti ho chan gei hi thulhuhna anei uve ti chu ahi. Aban le angana ahi ahile medical thu ti ahin, medical chungchang a hi phat masa a jong chu neocha kana sei tan, Doctor Nengpi jong chu Moreh gamsunga hi doctor pang dinga jong hi tohgon nei a, 22 ni teng le hin mipi, 21 teng le aman a join ding, 22 a patna hi mipi koi tobang hiche langa natna nei ho chun akivetsah thei ahi ti ahin, tua hi medical chungchang a jong hi KSO in nasatah a pan alah ding, hoitah a medical lampang Moreh gamsunga hospital umsun hi a function hoisel theina dinga KSO ho ngansi ahin, hiche chungchanga hi KSO in phatecha a pan ala a, koitobang ana asa aum jongle hoitah a kivettup theina dinga hi hospital jong semtup dinga kilolna ana neiuve ti chu ahi. Aban kitna hi ahile public cemetery thu ahin. Hiche ei Christian te a dinga chu apoimo loi khat ahin. Meitei ho ahilouleh Kol ho jat chom chom chu mun khat na hi kihalna asem uva, akoi chu hijongle mun khat na kihal jeng u ahin. Ahinla eimite chu Christian te chu hiche tobang chu kihilou ahin. Ithi tengle khat in kokhuh khat khat kinei soh kei ahin. Lhanmol hi poimo ahi jeh a chu, hiche lhanmol jong hi semtup ding, hiche asemtup dinga hi HTC, MYC, KSO, aban le Kuki Women ho, hiche ho jouse pankhomna jal a hi cemetery hoitah a semtup ding, hichea mo hin po dinga HTC ngansi ahi ti ahi. Aban le khopi sung suhtheng ding chungchang Clean Moreh ti ahin, hichea jong hi masanga sanga Meitei ho in ahung kihal jouva hi gal ihin nei uva hi, ichan ham khat na Moreh sunga hi ase ahilouleh nen tampi hung um ahitan, hiche ho jong hi hoitah a suhtheng tah ding, masanga sanga hoijo a gamsung suhthengna ho hi panlah ding, igamsunga nat le sat jat chom chom aum louna dinga khopi suhthengna hi tohgon nei ding ahi tia jong hi hichea hi ahin tah uvin. Point getna tiute, hiche teni a kibang ahin. Point getna a asei u chu ahile Inter Unit Games and Sports bol ding ti ahin. Moreh khopi hi iga het thei diuva chu kum ijat ham khat pi hi unit sports um ji ahin, unit tina hi team khat khat um jiuva. Hita chu sports lentah hi ana kibol a, nom a nom ji ahin, hiche jong hi tua hi continue bol ding, hichea hi ahithei chan a pan ilah soh kei diu, sports ho jong hi kisuhhalna toh koma, tua gal jeh a hi mi ijat ham khat mentally a boi tampi kium ahitan, hiche ho jong hi asuhlhap theina dinga hi, hiche lang jong hi tohgon nei kitna, inter unit games and sports hi suhjom dingin phatsahna akinei tai tia chu vengsung lamkai jouse toh kihoukhomna, unit tina lamkai chairman, secretary ho jaona a kihoulhahna ana neina dungjui uva, hichea hi point ahin tahdoh ho chu ahin, tu chunga KIT in pan alah dan ho hi hoi akisa in, tu le tu a hi igamsunga jong hi ivetna hile VV hon vai ahopna pen chu KIT sung, Tengnoupal District sung, Kuki Inpi Tengnoupal ho vaihopna sung hi ahin, hichea hi SoO ho aum am tile, aum e, ahinla thu nei pouve. Ajeh chu mi lhomcha um ahitauvin, atamjo pi hi VV ho vaihopna noiya kivaipoh ahi jeh in, hiche tobanga hi mundang ho jong ana kivaipoh henlang, masanga Churachandpur langa, tile hen Lamka langa tohgon ana nei UTV kiti ho loi chu ana subei hih henlang, mi jousen UTV chu agamkai jousen ana kijop soh kei henlang, hiche UTV chu branch ana kihong henlang le, tunia ikichat u ilah uva boina um jing. Hiche langa hi boina aum e, ei le ei kikah a hiche aum e ti ahile, koi ho ham tile SoO ho ahi e, ahilou vaile hiche langa hi mi akisusen, mi akithat nin hiti khati, koi ho ham SoO ho ahi. Hiche chu hi jeng ahi. Hijeh a chu inam igam a dinga nam sepai ina son ho hi, tunia hi inam che dih theilouna, ahilou vaile inam kipalna khat na hi aumdoh ji tan, hijeh a chu ahithei a le UTV chu hoitah a ana function henlang, hiche chun vai ana hom le hichea hi inam sunga kivaipoh dan le VV kivaipohna hihen, inam sung venbitna ho kitup jo ding ahin, ahinla tunia hi ijat kisei henlang, CSO ijat nin panla jongle SoO ho anop louva ahile chun igam sunga hi kilolna, thil pha tahtah, idea hoi tahtah hin podoh ho jong a function theilouna ipi jeh ham tile SOO ho jeh ahi kiti jongle kisei khel lou ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, tuni a hi kasei nom pen chu ahile, i gamsung uva state service ho hi i khah tan uva, ahilouva ahile, MLA ho hi achungchang kisei lang le, a term akichai le, khovei kit teng ahiloule, term kit teng le, kai vinge, kai po vinge tiu hen lang anop ada a chu kichai diu ahi. Hijeh a chu amaho hi dalha utin, aban kit na chu CSO ho, CSO ho jong khatna kiumkhom thei hen lang, aban le, hiche SoO ho jong khatna aumkhom lou tokah a chu i gamsung uva itobanga pan kila nang mipin genthei kithoh jongle separate administration kiti chu i galdot jing diu ahi. Hijeh a chu hiche separate administration kiti hi keihon muta vinge iti uva ahile state government a natong police kahepoi, office jat chom chom kahepoi, state na mong mong a function ho i suhthip diu ahi. Hiche a function kit na dinga chu Kuki chate administration thah khat nei peh lou uva ahile, keiho Meitei administration noiya function lou ding kahiuve ti pa hi i hetsah lou tokah uva chu i boi diu ahi. Hiche bana chu i gam i nam vengbit dinga i lhendoh u KVV hihen, VV hihen, hiche ho jouse hi hoitah i suhtup uva, khat le khat kimelhettona, khat le khat pankhomna, Lamka lang ho jong Kanggui a aum ngai, Kanggui ho jong Lamka lang a aum ngai, Tengnoupal ho jong Kanggui a aum ngai, Lamka a jong aum ngai, hita chu i kihop khom uva, amun amun a hi i pankhom uva, i kithethang uva, hita chu a routine type ma hi, rotation a i che lou uva ahile chun, khat in, i pohna khat na thipbeh a i kivaipoh a, eima deidan bou a vai i hop jing u pa hi, hiche vang hi aum tokah seh a chu i gamsung u, i namsung u khangtou lou ding ahi ti chu, neokhat Tengnoupal gamkai sunga kivaihopna, kivaipohna ahin pohdoh ho, hoi i sah dan ho le pha i sah dan ho i hin sei u ahin, adehsetna hichea asei u khopi sunga in mun joh chungchang thu ti pa hi, hiche hi mun tina Tengnoupal keu ahipon, Kuki chaten i chenna jouse u mun a hi, jat dang nam dang kiti mong mong hi, in mun, lou mun i chohsah lou diu ahi. Hiche ho hi i bol laise uva, i gamsung u hi sum le pai i dei jeh uva, i kijohdoh, i kijohdoh uva ahile, i gam u hi hung neo kha ding ahi. Hijeh a chu tuni a pat na hi system hoitah i kisem uva, Kuki chate gamsunga hi koi hijongle rented tilouva hi permanent a gam le lou akichoh thei lou ding ahi ti pa jong hi i chepi diuvin hoi akisa mama in ahi. Aban kit na chu Doctor Mark i het diu ahin, ama jong hi tuni a hi bail ahin peuvin, hita chu lakh 3 a bail ahin peuve ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang hi athu ho hi i hetsau ahin, avel avel a i sei talou diu ahin, Meitei ho hin ahithei chan a tuhtang ding, ama hi potdoh sah lou ding tia jong hi tohgon nasatah anei uva, High Court nasan jong chu ana khah u ahin, ahinla tua hi NIA special a kona, hita chu bail mu thei ahita ahile, ama jong hung kiladoh vah ding ahitan, hiche chungchon a chu social media a ka namchan khompi ho avel a ka hin seinom chu, hiche hi i ha thethang lou diu, mun tina i so lele lou diu ahi. I hin bol bol kit uva ahile Meitei ho hin engsetna ahin nei diu, akhahna ding lampi hi ahin gon kit diu ahi. Hijeh a chu kihet mosah tah a i um uva ahile, ahina bang tah a ahung pot teng le i nop nop i sei thei u ahi, ahinla ahung pot masanga vang ahithei ahile social media ho a hi ha bol da leu hen eiho dinga damtheina hi ding ahi ti jong chu neocha ka hin jaosah ahin, achaina dingin, Lamka langa thusoh ga ve kit leu hen, DC a kona masanga curfew ana kikoi chu jan hi a pat in akiladoh tai ti chu mi jousen i ga het theina diuva achaina ahin sei thei u ahin, hiche chan chu tuni a Kuki Inpi Tengnoupal makaina a amaho gamhop sunga kilamkaina ho ahilouva le kivaihopna ho jat chom chom mipin iga het thei diu le hiche amaho kivaipohna a kona jildoh thei ipi ipi um am, Kuki chate chenna ding, chenna jouse a hi itobanga tohgon nei ngai ham ti idea phalou ho chu idalhah diu ahi. Ahinla ahoilai sese chu ikilah uva muntina ichepi diu ahi. Tunia Kuki Inpi in pan alahna ho jong ihesoh kei uvin, masanga Remembrance Day kiti pa chu tua hi Suppression Day ahitan, hiche jong hi machalna khat ahi. Hijeh a chu hiche tobanga hi, mi hi idep idep ma hile ichunga e athah jiu ahin, hijeh a chu ichunga min e ahin thah kah a hi ibol thei chan hi bol a, thudih tah a pan ilah ding pau hi eiho Kuki chate dinga angaicha pen khat ahitai ti chu, tunia iga sei thei uvin tin, hiche chan chu tuni Kuki Channel a kona inam sung uva PR hung kiso ho le inam sung uva lamkai ho thulhuhna ho iga ngailhah thei ho chu hin tin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.